Kuv yuav los qhia ib tug tshuaj zoo kab mob sib kis. Yog tias koj yog ib tug neeg raug tus kab mob sib kis lawm, txhob cia ntev na kwv tij neej tsa sawv daws, koj twb kha mus yuav tshuaj nram tej hoo maum los noj npas nthaus, ib hnub dhau ib hnub, ib hlis dhau ib hlis, ib xyoos dhau ib xyoos, tiam sis nws tsis tu qab yom, txhob ua siab deb. No peb Hmoob tshuaj ntsuab muaj ib tug tshuaj, tus tshuaj no xam maj kho kom tau koj tus kab mob sib kis, luag hais tias kav cees paug kav cees qhuav los yog kav cees tuv. Yog hais tias koj cia mob ntev mus txog 10 tawm lub xyoo lawm ces nws yuav, thaum koj mob tuaj mus lawm yom, ces nws yuav hnov hub xwm mob rau koj tej leeg mus rau nkag rau koj tej roj ntsha na, nkag rau koj tej leeg ces yuav ua rau koj, luag tias mob mob ib ce ntxoog ntxaws, mob los mus ce rau koj tej paj hlwb, mob tej nraub qaum no, tshaj plaws yog koj lub pawj. Ua ntej thaum koj yuav siv peb cov tshuaj no koj txhob noj mov na, koj yuav tsum zoo dej thiab txhob haus dej. Koj yuav haus taub tshuaj no ua ntej thaj tsam li 15 nas this kom cov kab nyob rau ntawm koj lub cev nws tawm tuaj yom, vim yog tias koj tsis haus dej ces nws cov kab no nws nqhis dej os yom, ces nws tawm tuaj mus haus txais cov no. Ces tom qab ntawd koj mam li muab taub no na, muab taub no nqus rau tus xees lees coj mus xij rau koj lub qhov quav yom. Yog hais tias poj niam no ces koj coj mus xij rau koj qhov chaw mos ntawd na. Ces pob no koj yeej muab rhaub tos cia na, lam caj li 15 nas this lawm koj mam li muab taub no coj los da na. Yog nej siv li no lawm ces zoo xwb xwb li ntag na kwv tij sawv daws na.